martangiang mahita. Dame ni di batana sumurung sen saluhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marihita saluhu na. Tabiki mahatan di batari hita. Ima trupuk sadarion na tersurat di Rom bidu 4. Memukka mesian ayat 1 ayat 5 dohot ayat 10 tulu 1 ayat 10 pitu songono mahatani di bata bihama di rohatta ahama jupang si Abraham amatai taringot tu daging ai ia pitor si Abraham sian naniulana adong masih pangasahonna alai datung mardupud di bata eda odo di do surati na porsia do si Abraham di bata gawi madirajumi bagian hati koranna utang na sutarju do upa si calo onni na mulaulau datung asini roha alai haporsia do rajuan gawi hati koran anggo di colma na sumangarduti ulau asal porsia ibana di pittori na cahat Aida da marhite sepati kido ro baga-baga tu si Abraham nang tupino parna nama do iba namanian portibion marhite sian hati koran na sian hapor sianido ai out akasira duti patiki gabe panean dang marguna hapor siani jadi pe sama baga-bagai ai di horko patiki do rimas alayanggo so ada patik la sodong do pangalusian di bahini sian hapor siani do baga-bagai asasian asini rohan do ainai ho baga-baga ni sadok paran tu paranai darah hola didongan sa sapati ni si Abraham do didongan sa hapor siaon ai ama ni hita saduhu na do ibana obar tu nata surati hupawaki do gabi amat ditorok bangso dedo pani di batame nahina porsian na di si Pangulo akan namate jala si jauh na so adokian gabi adong ima saha ia topik ni turputon di pitori alani ha porsia adong busada barita na mardonga pura ia bariton lungukian di sadatiki arung masada keluarga ina nama balu alai dihabalun ni inatai arung masada anakna topet kalas sada si madupi ditinggalon bapakna ima alamate alai anggo inatana balun say dihaburju do lau pasikulau anak nau soalnya dia berjuhud do lau mamudai perlu mau apa wahatun ya anak nau marsikola di sana tikila nang marsikola anak nau marsipida anak nau ale tong pe itu ngadalan tabrakan mah do sada mobil lusoni tabrakan anak ni inana baluang songgok marohani inanai ala naung tabrakan anak na si batang kareng nung ini bawa rumah sakit jala di ida mah nusa di rumah sakit inat teo makne di bereng madak sadar anak ne rumah saya mana teh hidup ilun inat teh jala dah tertangis son nak saya hol na tangis minat teh ala parir ni ido rohana ngulu ne di HP itu ni saya terus manggu HP Jepang di mana anak nape tong dan sadar nunga piga are bahkan sampai pola do 10 tahun dak sadar anaknya anggo harapan ni maknai dohot napa ni dengyun na selama 10 tahun ni di bagasa kapolsek di mana kapolsek Kumangulu anaknya ala nang pesongon ni selama 10 tahun dak sadar ganu pari do saya ditanyakon
omakne. Jala ganu pari do saya rot rumah sakit mernida. Jala ganu pari do saya ditiup tangannya anak nemertanya hutma. Tiap hari minimal tulai sedari saya di mai omakne hutma saya dihata-hatai. Saya dipakuli-kuling anaknya. Nampi dang sadar. Saya terus masuk ni ganu pari saya di hatahom ma tu anak non na susadaron. Tupe manunga 10 tahun anggo anggapan ni inatay dang mungkibe. Hape numpa 10 tahun sadar ma anak ni jala sehat ma. Du sehat ibana dio ibana ma oma. Pasu-pasu ni batalon. Uhilalado terus ganup are tangyang mo ma dohot hatam. Ganup hari daw di hata-hatay ho. Alani di naso panagaman na dilok ma. Surat tonon na sudi hatani makna 10 tahun ini. Tapi ternyata di surat anak nema sudi hatani makna selama 10 tahun ini gak bisa ada buku. So ini nama hafal ini buku ini. Jala dijual matu percetakan dilok masih cetak buku ini. Ternyata menjadi buku yang telaris menjadi orang yang terkaya. Alani guk mertana alani buku nani cetak naik. Dia makarong sa hapursiyan ahado na tila di baga sabaritain. Di baga sabaritain na pabratok kita doon. Ima songon nanay dohonon ni si Paulus nito putaw. Paulus mengajak ima huria Rom asa takas marsiajar na sida polaro di patolhas. Ima songon topik ni minggutta di pitori ala ni hapursiyan. Si Abraham di pittore ala ni hapursiya. Jala diboto si Abraham, diboto si Paulus do si Abraham. Songon namangkuari dirina pinopar si Abraham terlumui mahalak Yahudi. Masa koras do halak Yahudi terlumui halak Yahudi na arong di Roma. Ima namangodolhon hadirion na songo pinopar ni si Abraham. Tungina mabangga na sida madok pinoparan si Abraham na sida. Tungina mabangga na dok lasniro na sida mo luyok na sida pinoparan si Abraham. Alay day dero di baga satu pugon. Nagabisada si Kak Mabarapa. Imam dipakai na sida do na sida songo pinoparan si Abraham alay dang seret mirohan justru madabu tugicang mirohan. Ipakalan na sida ala ni ulon do ala ni kukuna. Dirajumi na sida ala ni holap personaton na jala dirajumi na sida. Ima hasit tongan na sidirina. Ape molo di dok si Paulus pe dihurarom diangkat guar ni si Abraham. Sa sitongan na hindokonon na ima Abraham nagabi songon contoh. Nagabi teladan si tiruan ni upakanap molo tadok upulina porsea. Alay boti mana do halak Yahudi nama klindri na pinopar ni Abraham. Alay dihasit tongani do berengota di pitori si Abraham dang alani ulon nebe alay alani haporsyon na. Ido no belga idota sietu pokon. Na pedua kon molo di gobar si Paulus pe igabi si Abraham nagabi tiruan ni haporsyaon ya kana porsyen. Ala dibereng ala taboto do. Keberanian si Abraham dipejuni di bata. Keberanian si Abraham melangkah mangoloi persuruh ni di bata. Ido na nendo honon ni si Paulus. Wahama hita berani songon si Abraham mangoloi persuruh neng. Disuruh di bata mana tu dia pe ibana. Olo. Aiso di bote mana tu dia nanain. Si suronna ibana di bagasan uluna. Alay ala sada haporsyon si Abraham di. Keberanian Abraham meninggalkan orang tuanya, nang meninggalkan keluarganya, meninggalkan hartanya. Ima huta urkas ni. Alay berengut taruh di pangolon nai. Di pangolon nai do gabe taida ma ima campur tangan di bata. Haporsyon si Abraham do ido nam tore ibana haporsyon si Abraham do. Nabuga benibana dapotan asini rohe. Aham dapotan asini rohe bana imana magabi
opuna porsia mulut aja di 2 Musa 12 i mamuka sianinga sa sitonga nga berengota pasu-pasu di jalo ibana alani haporsiona alani haporsion neido ga bisa di mana mapilo pernah kana porsia alani haporsion neido dakkai mana ragu Tuhan akan mencukupkan dan menyertai umatnya, menyertai umat Israel. Jala laus di simara berengota pasu-pasu di bata jala na luar biasa alani haporsiau ni jala marhitido berengota nakani songon barita nama saya barita nama doga puli nakangani nungai kematian namanya 10 tahun dan mungkin beda roh mangulubi tetapi ternyata selama 10 tahun itu Allah menggerakkan, menguji dan memberikan yang terbaik kepada seorang ibu janda. Tabering do iman akalingani gabi huaso do pasu-pasu di nama beliau di hababeliau nai gabi taida matakas dia me hamalumon ni anakna ditangi yang nai taida manakangani huaso na balga ima menjadi pencipta buku yang terlaris alani panidang yun ne alani do dia makarunga sa hapor siya molo di patol khas si Paulus pedison dang alani pati be dang alani pangudaon alani tung asimiro hado hapor siya ni do sutung tahilala alani pati na sa pulidang hado kuwan ni alai neng pangasahonot talo dia me hapor siya tay unang mapangasah gugum alay mangasah kaporsiyaon mengandalkan Tuhan mengandalkan iman andaliman mulu andaliman andalkan iman di alak bata andaliman salah satu iman ini resep nabet tabu si pangano dui andaliman ni muli batu jagal tu si pangano ina matabuna do angurna lapatanna andaliman ni bui dui menyegarkan dan memberikan ima faktor enak dalam makanan. So ini dunia kita andalkan iman. Asal di bagasan harap na makaporsiay na di Victoria ni haporsiyaon mengandalkan iman sola fide. Bui menakkan yang dia may. Dapotan si panganon, dapota kaporsiyaon. Patubu pak kaporsiyaon di bana. Abenibana iman nakkan ini di hadapan Tuhan di Victoria. Dangan alani pangulatoy alani haporsiyaon dot alani balgani hatan di bata namanodangi pikirata alani di mana kadong sa haporsiyaon tatiyo ma hatan di bata salarion nama betul kita nama paingotok kita dan alani patitibi kita medua alai obarro tunala suati di ayat sepupitui ubabakit ho gabi amanitro bangso Jadi di bata imahana porsi munisi penghulu akan namati jada siju naswarokian gabi adong ima hibata ima ulota ima pejuni di bata tu hita di pejuni di bata tu hita di pakki hita gabi ululan na persona laho patol haso ka porsetei sang pamatang ni Kristus atau ngobatu sima di babaki di hita gabi ama di babaki hita gabi parbarita naudi atau tabarita homma barita ha porsiani dohot khalioni asa di simerak yang berengotam dia me di patubu haporsioni dong ima pakirimon dohot mulu namanotong amen pertanyaan mahida mau lihat ma diho ali Tuhan di bata na pengotokai berhiti hatam asa holan ala ni haporsion nami do hami Tuhan dapotan pasu-pasu amen.